Romanos capítulo 8. Antes, en todas estas cosas somos más que vencedores por medio de aquel que nos amó. Por lo cual estoy seguro de que ni la muerte, ni la vida, ni ángeles, ni principados, ni potestades, ni lo presente, ni lo porvenir. ¿Cómo están, hermanos? Esta noche, de verdad, por la gracia de Dios, nos reunimos en esta casa, ¿no? Donde Dios hoy va a derramar su gracia, su bendición. Por eso vamos a empezar alabando y glorificando a nuestro divino Creador. Amén. ¿Sí? Vamos a empezar con la alabanza 196. A Jesucristo ven sin tardar, del antiguo himnario. ¿Sí? Vamos a cantar con fuerza, viva voz. Jesucristo, ven sin tardar. Así Dios nos llama, así Dios esta noche quiere darnos su gracia. Por eso debemos alabar con gozo, con mucha alegría en el corazón. Amén. Sí, vamos a seguir alabando esta vez y vamos a cantar la alabanza número 468. Buscamos en el himnario antiguo. 468. Hallé un buen amigo. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, cantaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido, indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. El consuelo en la tristeza me quita todo afán. Grandes cosas. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Amén. Vamos a seguir con las alabanzas en esta oportunidad y vamos a cantar la alabanza número 110. ¿Sí? Vamos a buscar entonces a continuación todo lo que tiene en el himnario antiguo, por favor. 110. En la cruz. ¿Sí? Herido triste a Jesús, mostrarle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome su amor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe yo vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús, su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran Consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe yo vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Hasta aquí con las alabanzas, hermanos. Qué gran bendición poder cantar juntos los himnos, amén. Esta noche también vamos a escuchar la palabra de Dios a través de su siervo, pastor Andrés Lim. quien nos estará compartiendo. También queremos saludar a los hermanos que están en las redes sociales, escuchándonos, siendo parte de este culto, y también los hermanos que nos escuchan a través de Jerusalén Radio en Bolivia. ¿Sí, hermanos? Entonces, esta noche, hermanos, vamos a orar a Dios. Por favor, voy a pedir, todos los hermanos, podemos inclinar nuestro rostro. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar su palabra. Padre, esta noche también usted directamente a nosotros va a hablar, va a compartir, va a dar su esperanza en nuestros corazones, Señor. Le pedimos su misericordia, Señor, por los hermanos que aún no llegaron. Por favor, pueda apresurar sus pasos. También le pedimos que cuide, Señor, a todos los siervos que están en Bolivia, Señor. Bendiga, Señor, y denos su gracia día a día, Señor. Padre, este tiempo todos los hermanos estamos también pidiendo su misericordia para avanzar con las ofrendas decididas, Señor, que cada uno de nosotros se ha comprometido delante de usted, Señor. También, Padre, este tiempo el pastor Oxupar va a venir por Sudamérica, Señor, en Colombia y en Argentina, Señor. Padre, de verdad, aunque falta aproximadamente un poco más de un mes, pero desde ahora, Señor, queremos empezar a preparar el corazón, nuestro tiempo, la economía, todas las necesidades que se necesita y se requiere, Señor. Padre, de verdad necesitamos 100% ser parte de esta gracia, escuchar su palabra allá, ya sea en Colombia o en Argentina, Señor, y ser benditos, Padre Celestial. De verdad, grandes cosas está preparando para cada uno de nosotros, Señor. Padre, de verdad estamos muy agradecidos esta noche, Señor. También le pedimos por las demás iglesias, Señor, que están en Bolivia, Señor. Cochabamba, Santa Cruz, Oruro, Señor, Quime, Chulumani, Caranavi, Señor, Montero, Riberalta, Padre. Permítales también a los hermanos allá en las diferentes iglesias poder congregar y juntos tener, Señor, el culto de oración a nivel nacional y orar, Señor, por las diferentes actividades, dificultades, Señor, que hay dentro de la misión, Padre. Gracias le damos en esta noche, Señor. Así oramos en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, hermanos, quiero invitarles a pasar a testificar. Sí, amén. Libremente quiero que pasen y expresen cómo Dios está trabajando. No siempre, ¿no? Hay buenas cosas, también hay malas cosas o cosas tristes, pero aun así, ¿se ve o no se ve el trabajo de Dios, hermanos? Se ve el trabajo, hermanos. Por eso, yo quiero invitarles, y no quiero que escuchen, ¿no?, la voz, una voz interna que dice: "No salgan, hay miedo". ¿Qué más dice esa voz? Así. Por eso, hermanos, yo les invito, ¿sí?, a que expresen y juntos vamos a ir en contra de este mundo. Amén, hermanos. Amén. Entonces yo les invito y les doy la palabra. Todos los hermanos pueden pasar libremente. No hay testimonio esta noche. Adelante, seminarista. Sí, buenas noches, hermanos. Sí, yo también quiero un poco testificar, ¿no? Antes quiero leer un libro, un versículo, Hebreos capítulo 12. Capítulo 12, el versículo 1. Voy a dar lectura. Dice: "Por tanto, nosotros también, teniendo de alrededor nuestro gran nube de testigos, despojémonos de todo peso y del pecado que nos asedia, y corramos con paciencia la carrera que tenemos por delante". Y este versículo escuchaba cuando la anterior semana Pastor Andrés visitaba una zona. Y me llamaba mucho la atención, ¿no? Por la última parte donde dice, ¿no? "Y corramos con paciencia la carrera que tenemos por delante". Corramos con paciencia, ¿no? Corramos con paciencia, dice, ¿no? Yo esta semana tenía mucho agradecimiento a Dios también, ¿no? Porque después de casi medio año y me comuniqué con mi hermano, el menor, ¿no? Él totalmente como se salió, se alejó así, ¿no? De la iglesia, totalmente. Y yo cuando recibía su llamada de él y pensaba, ¿quién es? Así. No tengo registrado en mi celular, así. ¿Quién será, no? Mayormente los funcionarios de régimen me llaman, ¿no? O ya debe ser alguien de ellos, algo debe de querer, así pensaba, ¿no? Pero cuando escuchaba era mi hermano, así, ¿no? Estoy aquí en la iglesia, así. Ay, ese milagro que haces en la iglesia. Sí, estoy aquí visitando a mamá, así. Ah, está bien. En verdad yo muchas veces como confiando solamente en mi pensamiento y no como dejaba a un lado la oración para mi familia. Yo dejaba totalmente, ah, bueno, si quiere vivir esa vida, pues que la viva. Si quiere morir, que muera, así, ¿no? Si quiere recibir a Cristo en su corazón, está bien. Si no quiere, también, así. Que viva y haga lo que quiera con su vida, así. Pero pensando más a profundo, también pensaba, ¿no? Si yo no hubiera llegado a la iglesia, ¿qué sería de mí? Así. ¿Quién se preocuparía por mí? Nadie, así, ¿no? Nadie se preocuparía por Carmelo, si comió o no comió, si durmió o no durmió, ¿no? Pero estando en la iglesia aquí en La Paz, ¿no? 3 años, ya voy para los 4 años. Tenía mucho agradecimiento porque aún a pesar hay dificultad en mi vida, hay situaciones, tanto personal como familiar, y me hace buscar a Dios ese momento. Aun cuando yo estoy triste, muestro una cara como fingida. Estoy feliz, pero por dentro estoy mal. Y se puede decir como hipócritamente. Así, ¿no? En pocas palabras, hipócritamente así. Muestro lo que no soy. Muestro estar feliz, pero en realidad en mi corazón hay mucho sufrimiento personal, familiar, así. Pero escuchando la palabra también nos da esperanza. Escuchando la clase del seminario con Pastor Andrés, cómo nos transmite el corazón de Dios. Cómo a través de la palabra el corazón cambia rápidamente. Decía, mínimo menos de un minuto puede cambiar el corazón. Pero ¿qué pasa en ustedes? No cambia el corazón. Un minuto, menos de un minuto el corazón cambia. Dios así trabaja. Pero ustedes duda. Ah, ¿será? ¿No será? ¿Voy o no voy? ¿No? Duda. Pero Dios en menos de un minuto trabaja en nuestras vidas. Podía tener como entender. Solamente aceptando la palabra de Dios, Dios cambia rápidamente todo. Tenía este tiempo ahora, ¿no? Trabajando también, estando en el área de régimen, como en mi corazón llegaba como mucho peso así, con mis propios compañeros, ¿no? No avanzamos, somos perezosos, pastor siempre nos exhorta porque no hacemos. Y cada vez que pastor llama a reunión, yo digo, me va a exhortar. Usted no hace nada, deje todo. Así pienso, ¿no? Lo primero que se me viene a la mente es eso. Te va a decir, no haces nada, destruye todo así. Pero, llegada la hora, todo lo contrario. Nos vuelve a explicar desde cero cómo debemos de hacer. Así hay que hacer, así, así. Pero mi primer pensamiento, ¿cuál es? Me va a botar. Deje todo, no haga nada, no toque. Usted todo perjudica. Así se me viene ese pensamiento. Todo es contra, ¿no? Contra la palabra. Es como hace rato decía hermano Rodrigo, ¿no? Dejen ese pensamiento, miedo, no quiero. Yo decía, ¿será que paso o no paso? Pero viendo este versículo, como dice, ¿no? Y corramos con paciencia la carrera que tenemos por delante. Escuchando esta parte del pastor que compartía, ¿no? Decía, la carrera es el evangelio. Este evangelio que Dios nos dio. Con este evangelio tenemos que correr para alcanzar lo que Dios ya nos dio a nosotros. Daba el ejemplo de un atleta, ¿no? Un atleta, para ser el mejor atleta del mundo, ¿qué tiene que hacer? Practicar, practicar tiene. Sea lluvia, haya frío, haya tormenta, haya de todo, pero tiene que practicar, tiene que entrenar su cuerpo. Igual decía, ¿no? Dentro del evangelio, misma manera, entrenar el corazón para toda dificultad que se viene en el camino. Ah, yo decía, de verdad, esa es la carrera que Dios me dio, que es el evangelio. La carrera que Dios había preparado para Carmelo así, desde un principio, que llegue a ser un corredor por el evangelio. Aún no corro, ¿no? Soy perezoso. Pero más adelante Dios también va a trabajar en mi vida más grandemente. Pastor siempre nos dice, ¿no? Nosotros somos grandes siervos de Dios. Aún hay dificultad y problema, flaquito, feo, así se viste, así. Pero Dios va a cambiar todo. Por eso yo tenía felicidad en mi corazón, ¿no? Por medio de este versículo que decía, ¿no? Nuevamente, y corramos con paciencia la carrera que tenemos por delante. Esta es mi carrera, servir al evangelio, correr para el evangelio. No importa si hay dificultad, hay enfermedad, hay situación, pero más importante que es correr para el evangelio. Eso yo quería compartir, hermano. Muchas gracias. Muchas gracias. Un testimonio más, si alguien quiere pasar, aún hay 5 minutos. Adelante, hermano. Buenas noches, hermanos y hermanas. Sí, hoy estaba muy agradecida porque podía recibir, ¿no?, una palabra en mi corazón. En Génesis 4, 12, 13, 14, ¿no? Realmente muchas veces yo escuché acerca de la historia de Caín y Abel, ¿no? Y nunca podía entender exactamente qué sucedió con Caín, ¿no?, después de que él mató a su hermano. Solo por la ignorancia, tal vez, pensaba que él mató, pero aún así Dios le permitió la vida y fue y tuvo descendencia, ¿no? Así pensaba. Pero hoy claramente, ¿no?, escuchando la palabra, podía entender el corazón de Caín, ¿no? En el versículo 13 dice: "Y dijo Caín a Jehová: Grande es mi castigo para ser soportado. He aquí, me echas hoy de la tierra, y de tu presencia me esconderé, y seré errante y extranjero en la tierra, y sucederá que cualquiera que me hallare, me matará". Caín ofrecía, ¿no?, a Dios sí mismo. Y incluso hay una parte donde Dios le pregunta, ¿no? ¿Qué hiciste, no? ¿Soy yo acaso guarda de mi hermano? Así le responde. Entonces yo muchas veces recuerdo haber respondido a muchas veces de mala manera, ¿no? Realmente tenía un corazón muy arrogante, ¿no? Muy ensimismado, queriendo ir delante de Dios con su sí mismo. Entonces, hasta el versículo 13, ¿no? Dice que en el 11 dice: "Ahora pues, maldito seas tú de la tierra". Dios lo maldice, ¿no? "Cuando labres la tierra, no te volverá a dar su fuerza, errante y extranjero serás". O sea, desde el 10, 11 y 12, Dios lo maldice, ¿no?, a Caín. Pero en el 13 él se arrepiente y dice: "Y dijo Caín a Jehová: Grande es mi castigo para ser soportado". Él podía darse cuenta que su castigo era grande por el corazón que tenía, ¿no? En este versículo decía: Caín se arrepintió de su corazón, de su sí mismo. Hasta el versículo 13, Dios solamente le daba maldición, le negaba todo así. Y decía, en sus vidas ustedes, ¿cuántas veces han recibido como que Dios, como que todo se cierra en sus vidas así? Entonces, este tiempo yo también estoy haciendo la promoción para las academias de ballet y no tenía inscritos, ¿no? Y sentía que muchas cosas se cierran. ¿Por qué Dios no me ayuda? Aún yo le oro a Dios así. No solamente en esta situación, sino en muchas otras cosas en mi corazón, ¿no? También. Pero decía que, aquí dice que Caín se reconoció su maldad, ¿no? Pastor decía que antes de servir a Dios, antes de esperar algo de Dios, debemos reconocer nuestra maldad, ¿no? Ah, yo hasta ahora no puedo entender exactamente mi maldad, ¿no? Por eso quiero ir con mi sí mismo, sin Dios. Entonces, al escuchar esta palabra, realmente tenía mucho agradecimiento, ¿no? Porque podía nuevamente recordar que yo soy maldita, ¿no? Que solamente necesito, mi condición es solamente recibir el castigo de Dios para siempre. Pero por Jesucristo, ¿no? Yo puedo vivir una vida feliz. Y luego, ¿no? En el 15 dice: "Y respondió Jehová: Ciertamente cualquiera que matare a Caín, siete veces será castigado". Entonces Jehová puso señal en Caín. Nadie podía estar contra de Caín, ¿no? Después Dios lo bendijo, ¿no? Porque él descubría su maldad, cómo él estaba viviendo delante de Dios. Entonces, esta palabra realmente me daba fuerzas en mi corazón, ¿no? Para reconocerme primero a mí misma, ¿no? Sin mirar la condición de otra persona, viviendo dentro de la iglesia con corazón delante de Dios, ¿no? Y también entender, ¿no? Cuando uno entiende su maldad, así como él, ¿no? "Grande es mi castigo para ser soportado", dice. Realmente él entendió su maldad y en su vida ya no había otra palabra para Dios que entender su castigo, ¿no? Recibir su castigo por el resto de su vida. Entonces yo también, ¿no? Viviendo la vida de creencia, pastor nos decía: "Ustedes tienen que reconocer su ser, ¿no? Ustedes no son nada, viviendo con este corazón, ¿cómo puede salir su sí mismo? Es difícil así". Y de mí siempre sale mi sí mismo, ¿no? Pero ahora puedo entender, ¿no? Ah, yo no reconozco mi maldad, ¿no? Solamente quiero vivir una vida como Caín, ¿no? Antes de arrepentirse así. Pero muy fácilmente, ¿no? Uno se arrepiente y Dios rápidamente da bendición así. Esta parte quería compartir, hermanos. Muchas gracias. Muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a escuchar las presentaciones a cargo del coro Nueva Alegría, ¿sí? Que está integrado por los hermanos o los seminaristas, ¿no? Nos van a interpretar dos himnos, el himno número 123, o Sin Él no puedo vivir, y el himno número 232, Gloria del cielo, mi alma lleno. Entonces, voy a pedir a los hermanos que tienen sus himnarios. ¿Los nuevos himnarios lo tienen, hermanos? ¿O todavía no compraron? Si tienen, saquen y juntos podemos cantar. Amén, hermanos. Amén. Entonces también, mientras se va armando, quiero saludar a los hermanos que están escuchando Jerusalén Radio en Bolivia a través de las diferentes sintonías en lo que es Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Los hermanos también están siendo parte del culto de oración. Entonces, vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Proclamaré a todo el mundo que por su sangre salvo soy. Por la gracia de Jesucristo, su Hijo, por siempre yo soy. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. La paz verdadera en mi corazón, nunca nadie la puede quitar. En mi corazón el Señor Salvador, oh, sin Él no puedo vivir. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo. Oh, sin Él no puedo vivir. En el mundo no hay paz, solo guerra y dolor, y la gente vive con temor. Hasta que regrese el Señor de paz, la guerra no terminará. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo. Oh, sin Él no puedo vivir. Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría. Y de verdad, cada culto ellos están interpretando las alabanzas y juntos podemos cantar. Amén, hermanos. Ahora, hermanos, vamos a pasar a la parte más importante, ¿sí? La prédica. Vamos a escuchar atentamente la prédica a través de su siervo, pastor Andrés Lim. Adelante, pastor. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Sí, buenas noches. Tenemos dos micrófonos, ¿no? Sí, parece entrevista, ¿no? En el tele sale, ¿no? Varios micrófonos. Usted también acá mejor, ¿no? En ese lugar, compartiendo. Sí. Diosarup ist'asa, jumanakatak kunjamasa? Janinas ukanak amuykatänti. Jichhärmaxa, uka Segunda Reyes, uka jalja 6, uk liyiñäni, liyt'añäni. Capítulo 6, jalja 6, t'aqa 1 a 6 ukat liyt'arakiña. 6-txa, 7-kama liyt'aña. Mayatxa hasta estikam lït'aniñäni. Aka profetanakan wawanakapaxa, aka janiw kawkhanti jakaptxa, ukhanakanxa jisk'akiwa. Ukata sarañäni, ukata uka eucaliptonakach, kunach uka p'atsuniñäni. Ukata aka Eliseoruxa sänwa, jumaru ruwapxsma sarañäni ukharu sasa. Ukata sarasinsti, jupanakaxa uka p'atarasipkänwa. Ukata uka eucaliptonakach, uka quqanak apsusipkänwa. Ukat mä akatjamawa uka hachaxa, uka jalantatayna umaru. Ukata aka Eliseox sänwa, kawkharu jalanti, ukata uka maynixa sarakïnwa, kawkhitaru jalanti. Ukata mä rama apaqasaxa, jupaxa uka uma patxar jaqt'äna, ukata uka hachaxa kutsunïnwa, uma manqhitxa jalsunïnwa. Kawkhanxa wal p'inq'ast, kuns parla, kawks parla sasa. Kunjams nar uñch'akinipxitatspax. Ukhamarakiw sasa Dios Tataxa, ukhankäsinxa, ukhamarakiw sasa. Akanxa ukhamaraki. Akaxa yaqha mundoraki. Naxa ukhama jumanakar arxayt'anipxsma. Janiw yatkatarakitanti, kunjams jumanaka parlapxatänt ukhama. Nana amuyuxaxa, umañak ukakïnsi, uka umaña, uka umañ utjaña, ukaki. No, wali, sirvisnax umatänsi waynakan uka. Tataxa, familiaxaxa, uka sirvis umapxänsi. Ukata kunas pasi. Nayaxa ukhamarakiwa jakta, jilta. Nax janiw ukhamäkäti sasa. Ukata colegionxa, ukhamaraki invitapxirïna. Janit jumanakar invitapxirïktam colegionxa, janiw parlapktati. Naxa colegionxa invitapxitun. Kunjams na jakkatanxa jall uka. Kunasti universidad naya mantktxa. Naxa jupanakampixa sum apnaqasiña. Wali qullq ganaña, mä empresansa, ukata jan amtasis aka amu jilanakaxatxa, janiw ukhamäkanit sasa. Uka universidadxa janiw qullqi utjchitix, ukat naxa amuyarakitana. Na kunjams naxa sirvisxa, umiristxa jan päkät ukhaxa. Jall ukhamäna nanxa, kunjams jan päkaxa. Ukat nayaxa paqar arumana, arum umirist jall ukham. Ukat naxa, na dueñorist ukhaxa, ast paqar aruma umirist jall ukhama, jall ukham na piensatänxa. Na ukhamätänwa. Mä mayuruxa wal umtha, wal umtha. Ukat aka amigonakaxaxa nampïsipkänwa. Jani khitis namp kusisipkänti. Janiw, ukat aka bolsilloxanxa janiw ukan utjkänti. Khitis ukhamax pagañapänxa. Ukat wal hasta p'inqasitän. No sé kunjamat uka manqhit mistsunsa, jani amtaskti. Ukat nax satäna, amigonakax janiw walïkiti, kamist naru jaytjapxitaspa sasa. Jan pasajini, kayump sarañaki, ukat yaqhar uñtatäna. Kunas maynix uñch'ukispa yaqha jaqirux. Locon uka, kulirakiw. Naxa umataraki. Yaqha jaqi naru uñch'ukitaspaxa uka jani nar gustkitünti. Ukat jupaxa amuypachan nayaxa umatät sas. Ukat jani nayaxa ukhamäkänti. Ukat nayaxa wali chiqapak saratän jan umatjama. Ukatxa wali felizakirakïtan, wali kusisita. Ukat naru uñch'ukisipkakitu jaqixas. Ukat janiw sum sarnaqkit, aksar sar, maysar sar, jall ukham sarnaqata. Chiqak saraskta. Ukat nay hasta nayar uñch'uk chiqak saraskta. Jall ukham na amuyasitana. Mä akatjamatwa. Mä asfalto uksataxa, uka mä aptasi ukata, p'iqit jalkit uka asfalto sat ukham. Na amuyataxatxa uka asfalto ukaxa, na p'iqita, nuwatatkïtaspa sall ukham. Ukat wali, wali ukat colerastxa. Ukata mä patumpixa, uka patumpixa nuwjasipta. Uka asfaltoxa, ukhama naru p'iqatxa, uka nar chocantit ukat uka asfaltoxa, kutxaraki uka pachpakixaraki. Uk amuy entiendipxasmati. Janina uk amuykatänti. Uka wal juchani sas. Jumanak ukhamanak experimentaptat, ukanaka pasapxiritapta jumanakar. Tal vez yaqhapar ukanaka pasach ukat vergüenza jan parlapktata. Uka asfalto, uka thakixa, ukata sartatayna, p'iqitxa chocantatayna. Uka nax wali colertxa, uka thaki. Ukatxa jaqt'asta, ukata p'iq raspasta. Ukana kunjams amuytxa, uka asfalto thakixa, jaqjam sayt'atayna, ukanar chocantitu. Jall ukhama. Ukatxa, ukata sartxa, jani kunas paskänti sartkt uka rato. Ukata uka asfaltoruxa, como animalak sall ukham nayax nuwkta kuyllut kuna. Ukat qhiparmantixa amuyasktwa. Aka maysa ajan ladoxaxa q'ala wilararätayna. Ukata amuyastxa, ukatxa amuyastxa. Ukata asfalto uk luritux sasa, ukata nax jisarakta, janiw ukäkiti, janiw asfaltokiti. Nay jaqt'asta ukata, ukham akan luras. Ukat mä pastoraxa saraki. Aka Coreanxa, aka obligatoriamente uka mantañapax si. Corea del Norte uka enemigon si. Ukata mantañapanx. Ukat uka servicionxa pä mara. Ukat ukhaxa jani pä marxan, juk'akixan. Uka pastora kunjams pastoreaskänxa, uka cuarteleru mantasinxa, ukat uka soldadonaka jilïrinakaxa, uka yuspajarpan. Uka evangelioxa, jupanakaxa parlaspa, jani tiempo utjkiti sas. Jani jupanakax kunti amuyupkixa uk lurapkaspati. Ukata pastorax ukxa wal uratayna, Diosar mayitayna. Ukata sarañapataka jisk'akipasa, altupasa, jall uka. Ukat kunaymananaka. Ukata evangelio uka parlañapataka. Ukat evangelio parlasinxa, ukat Coreanxa, jupanakax soldadoy. Jani jupanakaxa aka uka practicapkiti, ukat pero necesidad, uka necesidad, ukxa jupanakaxa, uka yanap'apxi aka jaqinakaru, civilanakaru. Ukata kanxa, uka huracán, uka inundación, ukananakaru. Arroza. Uka janir uk apsupkän, uka q'al uma, q'al mantxatayna. Ukat uka agricultoranakxa, uka luririnakxa, wal sufripxäna. Ukat jichhaxa, ukanakaxa wali achilanak awichanakäxiw. Ukatpi, uka cuartelanxa, waynanakasipkatän, ukatpi nanakaxa, ukxa yanap'apxatänxa. Uka arrozan uka plantanakapxa apsupxatäna. Ukham nanaka yanap'apxatäna. Ukat, ukha, ukan saraptxa, ukhaxa, soldadonakaxa, wali kusisiñaptxa. Ukat, a ver, cuartel manqhinxa, wal llawintatapxtxay. Ukat, cuartel manqhinxa, uniformeki wali serio. Ukat kunasti anqhar mistkixa, ukaxa, yaqha kastäxaraki. Uka amuyapxasmati. Ukat kun señoritanakas arumt'apxi ukham. Yaqha kasta, ukata trabajasinxa, yanapasinxa, uka yapu luririnakarxa, wal yuspajarapxitu. Ukata qullq churapxit aka jamasata. Ukat amparampi rat bolsillar aprantisipta. Ukat kawkhanxa, ukham visitaptxa, pastor, gasolina ukham churapxarak, jall ukham. Ukat uka yapu lurinakaxa, jall ukham qullqirak churapxita. Ukatpi jupanakaxa, kunak jumax wali llakisitjamakïtaw, solo qullq churapxi, ukata meriendanak chura apani. Ukata uka camponxa, pampanxa, uka abuelo awichanak achilanakxa uka apanipxi merienda. Ukapi, ukanxa, uka wawanakapaxa, nanakham uka edadäpxaraki. Jall ukham jupanakaxa, nanakaruxa uñch'ukipxiti, ukat juk'ampi manq'xa apanipxi. Jani walxay ukan trabajapta, wal trabajata. Ukat kuns ukan necesitan. Ukat uka yapu lurinaka kuns umapxix umaki, ukat fuerza churxa, ukat, a ver, umakt umapxaspani, alcoholsaki apanipxix, janicha. Ukata chicharam, uka alcoholat parltanxa. Jani juk'ak alcoholxa apaniraki. Ukat uka alcoholxa fermentataraki, extintataraki. Ñas chichjam, chichjam. Uka Santa Cruzanxa chich, chich apanipxa. Uka wali siente fermenta uka, este, thuksantak wali sumas. Jall ukhamaraki khayan, sí. Uka arrozaraki, uka fermentes, uka alcohol, cerveza, ukraki apanipxi khanxa. Ukat wal trabajasinxa, wal qarjatapta. Ukat kuns apanipxixa, uka chichjamakixa, uka wali mara maranak imatachi, uk umasaxa, wali ch'amanixapta. Uka mä plato, pä plato, kimsa plato. Ukat soldadonaka kunjams trabajapxixa, ukat umatjama, umatjama ukan trabajapta. Ukat ukapi wali kusisiñan uka, hasta arumkama, hasta larusisa. Uka kunas ukhamaxa, a ver, ukapi, uka alcohol ukham lurasipkiti. Hasta arumkama. Uka soldado, ukata problemaxa cuartelar kut'añ uka jan walixänti, janiki uñt'asxapti ukhaxa. Kunasti coreano cuartelar mantixa ukhaxa, este, entrenamientoxay katuqapchixa, firmes, jallkham. Arumtasima. Jallkham, chum, sum, jallkham. Jallkham. Wali, este, wali ch'acha, wali alto lakat, jallkham. Wali fuerzampi puni, wali qhirqhix. Ukan sapxixaya, marchañ sapxixaya, arumaxa hasta q'al thaqsupxix. O arumaxa iskapapxit janich uk q'al, uk, este, ukata sutipa parlapxi. Ukata, uka arumaxa wali, arumaxa arch'uksipxi. Wali arch'uksipxi. Uka nanakaxa, ukata ukhamaraki nanakaxa contestaptxa. Akan ukhamarakixaya, janit akan ukhamaraki, janikha coreano ukhamawa. Nay ukankatän uka. Aka Chukawin ukhamati, ukhamaraki, uka Santa Cruzansa ukhamaraki, wali, jall ukhama kanxa, uka nanakaxa, soldadonakaxa, ukhama nanakaxa, hasta yanapaptxa, ukatxa umasi, ukata, pero 9 de la noche ukhaxa kutt'apxañapat cuartelar ukat. Jani ukha walipktixa aka umantataxapxta. Jani concienciaxa, jani amuyaxsipkti. Na ukhamaraki. Kuna na arumtasiñ akhukaxa, solo naxa nixa conscientextix. Akan kunjam arumtasipxa, akan buenos días sas. Coreanonxa p'iqa aka agast'asiñ, jallukhama. Janina ukhamaxtix. Ukat jani khan ukhamaxanti. Janina ukham arumtx. Ukat uka soldadox loco sas jallukhama. Jut'am akharu. Ukat janina. Akan arumtapxaraktaxaya. Wali uka p'iqixa, wali alwas sartkaspa jallukhamay. Naya ukaxa lokhamätanay. Uka soldadonakaxa aka pastor uksuparjam jallukhama. Kut'anipxañapay. Ukat urak ukaxa cuartelar kut'anipxañapa. Pero uñkatasaxa, ukhanpacha hasta umaratäpxän, ukat hasta ukan, hasta cantas, thuqus, jallukhama. Jani amtasipkänti. Ukat pastoririxa jani umatäkänti. Ukirixa hasta jani kunäkänsa. Ukat uka pastoraxa hasta preocupasinpi. Ukat aka umatanakarust kunjamrak apasti sasti. Cuartelarust. Uka mä juk'it ikirt'apan. Ukat compañeronakapax kunjamänsa. Ukat wali kusisita, wali kusisita, sinti kusisita. Pero pastor wali llakisita, kunjams cuartelar apax, cuartelar. Kunjams arumtixa alax p'iqix unuqiski jallukhama. Lakatxa alcohola mistsuskix. Cuartelan ukhamaxaya, akan ukhamaxaya, nich'a kamisaraki umantata cuartelan ukhamaspa, ja ukhamäkaspa. Pastor ukpi wal llakisinxa. Jani compañero ukhap kutt'apkasmati cuartelaru. Ukat jilïrinaka mä yatipxanixa, kamsapxanis, castigoniw. Ukat compañeronakasa, jani jupanakaru kunas intintkänsa, amuyapkän. Ja, amuyapkani, carcelaru sara kawkiskis, jani amuyapkit. Khitipas ka presidentepas jutpan, jani amuyapkän, wali kusisitapxan. Ukpi pastor wal preocupasinx, uka llakisinx. Ukata mantasit cuartelaruxa, ukat aka cuartelaxa, uka parlanpi, jumanakaxa akhamawa, jani jumanakaxa ukham mantapkätati, ukata, ukanxa, ukata mä juk'ita uk arxayasinxa, mä juk'it amuyasxapxän. Amuyasxapxän, ay, jiwasax umatäsanxay. Jani jichhax, jani ukham. Anki munastxa, jani amparaxasa akham unuqisktxay amparaxasa. Ukat, pero jani amuyasiñ puripkänti. Ukata, jani uka firmeski, uka jani ukhamaxa unuqisipkakina. Ukata amuyasipxät, ukat kamachiñanisa. Ukat pastorax säna, jumanakaxa umaratkamaptawa. Khitisan umatäpktatix, nayaki jan umatäkti. Janini mä vasa umantkti, mä vas cerveza. Ist'apxita jumanakax. Ist'apxita naru. Naya jumanakar yanapt'apxäma. Janiw jumanakax kunasa, jumanakar pasapkätamti. Jumanakaxa alcohol umantasin janiw amuyasiñ puedipktati. Ukata taqi mayniwa, ukata ist'asipxi. Ukat ist'apxita, jumasa, jumasa, umatkama. Ukham umantat mantapxätaxa, jumanakar castigapxäp. Jall ukhamant cuartel. Aka compañero, pastor Uksupra janiw ukaxa umantatäkayti. Jupa sapaki. Jupapi conciencia, juparuxay obedecestani jiwasax. Jupaw guiastanixa jiwasarux. Ukata ya sap. Ukhamaxa ya. Kuna amén. Entiendiptati. Jupanakaxa amuyasipxän umantatätanwa. Jani controlasiñ puedipkti. Ukat cuartelar mantisinxa, juchanstan ukata obedeciñänisa. Obedeciñän pastor Uksupar ukaruk obedeciñäni. Ukata pastor janir mantkä cuartelaruxa parlan ukata. Ukat janir, ukata pastorax sänpi janir mantkat ukaxa, lakamxay mukt'apchïtam. Ukat manta, cuartelar mantapkat ukaxa, janipni parlapkatat, ni kuna. Nayaw jumanak lantixa parlax. Ukapi ukat jani, ni khiti parlapkänti. Lakax llawintatän, amuyaptati, uka p'iqik amuyapta. Naya nayraqata cuartelar mantax. Ukat mantan, uka. Ukat pastor, chunsan, compañeros, regresaron, wali suma, ya ratuki mantapxän, yaqhip akham aksar liwi liwi, uksar liwi liwi, ukham mantapxän. Ratuk mantanipxam, ratuk mantanipxam. Ukat, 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 ukat hasta isina cambiarsipxäna. Ukata ikirxapxän. Uka ratupi, uka ratupi revisapxän. Uka ratupi. Ukata, a ver, firmeyapän uk alaqa, uka unuqisat mantapxänsti, mantapxaspänsti. Ukapi p'iqi usun uka. Ukat pastor Uksupara rat sarxatayna. Ukata, uka parlan, ukata nanakaxa trabajaniptwa aka camponxa, ukatxa wali qarjatäpta ukata, chaq ikiñ munaptas. Ukata jilirixa satayna, bueno, descansapxa ukhamax, descansa, wali suma ukax, wali kusakiw sas. Ni kunas paskänti. Ukata, uka qhipar mantixa, uka compañeronakax wali, uka agradecipxän. Kunas uka pastoraxa uk testificpachän, kunas parlpachän. Kunas uk parlpachän seminaristanakarux. Jumanakax umataptawa. Jan jumanakax umaptaka, jumanakaxa umatapta ukat jan entiendiptati. Jan ist'aptata, nan lakaxa. Nayaxa jumanakarakipxta, ukat jumanakaxa Diosan wawanakapa. Nanakaxa, jisa, jisa, sas. Ukata pastoran arup ist'asinxa, wali sumampi. Ukap siervo de Dios, ukapi siervo sut ukana. Kunanaka kunjamsa uk amuyaptxa. Jani nanaka umatapti, ni mä juk'a umantapti. Ukat pastorakamsis jumanakax umantataptawa. A ver, thaqtañäniwa, Segunda de Corintios, capítulo 4, uka jalja 4. Jikxataptati, uka Segunda de Corintios, capítulo 4, uka t'aqa 1. Ukhamaraki uka aka ministerio yatisinxa, jani jiwasaxa desmayasksnati. Aka ministerio uka parliwa aka kunjamti salvación churkstuxa, uka Diosa jiwasaruxa entregstu aka ministerio, aka trabajo, wali jach'a trabajoya. Ukapi, uka obra, wal jach'a obra. Médiconakaxa opera, cirugía, ukat aka jumanakaxa, hermanonakaxa, ukat uk predicapxawaxa muerteta vidiru, jani uka khitis lurkaspati. Ukatpi Diosaxa entregapxi, jani nayakti, naya pastor, salver uka yaqha jaqiruxa. Jumanaka salvación katuqaptaxay janich. Kunjams jumanaka katuqaptax salvación. Ukhamraki jiwasaxa amuyapxayätan, jiwasax juchanïtan. Pero mayurunxa, ist'asinxa, jani nanaka jiwasa kunti munkayätan jall ukham. Jani khitis predicador jiwa arxaystaspa, mayampi, payampi, ist'am, ist'asisa. Ukata ist'asinxa, aka evangelioxa, Diosaxa jiwasaruxa churstu. Ukhata amuytanxa, ukhata salvación, uka na janti ist'kayasnaxa, uka maldicionak katuqayasna. Ukatpi aka Diosaxa, ukhata salvación churstu. Ukatpi ukxa iyawstana aka arupa. Ukat kunasti aka salvación katuqtanxa, uka Jesucristox aka chuymasana jakit janicha. A ver, kunjams yattanxa. Kunjams yattan aka Jesusax chuymasan jakit janich jaki. Aka istixata, palabrapäxata, arupäxata, jall uksat yattan. Kunjams Jesusaxa jiwasaruxa q'umachistuxa, ukata Diosaraki jiwasaruxa comprometismo. Ukat Jesucristotaxa uka jupaxa apasxatayna aka juchasanaka, ukat uk creetanxay. Kuns comprometisixa, Jiwasti, kunasti jiwasa ukxa aceptanxa, jalluki jiwasaxa aceptañasa. Jumaxa, hijotaw saxaysixa, wawaxa saysixa kawkhans mistsu ukaxa, a ver, thaqtañäniw aka San Juan, San Juan jalja 1, t'aqa 12. Jikxataptati, jilanak, San Juan 1, taqi liyt'añäni. Taqinti kun khititi katuqkäna aka sutipxaru, ukaruxa churänwa uka wawanakapa, wawanakapa, ukaxa katuqapk ukanak. Uka Jesusaxa na lantiwa jiwi. Khititi uka, uk aceptapkixa, iyawsapkixa ukaxa, ukaxa chuymapaxa wali q'umaxiwa, wali q'uma. Ukapi potestad, uka poder, ukapi wawapa, wawapa, ukapi wawapa, wawapa, Diosan wawapa. Jumanaka ukhama parktsa, Jesusxa jumanaka katuqapxi, iyawsaparaktaxayaki Jesús, Jesusaxa jumanakatxa juchanakamp apasxixa, kuns jumanaka creeptaxa, pero yaqhipax saptapi, kunaw sarak churitunsa. Jumanak uk katuqaptati Diosan wawanakapap sasa, jani jumanakax Diosan wawanakapjamäktatsi, adoptadakjamaw. Padrastjamaw Diosax sasa, ukham amuyapta. Jumanaka ukanaka katuqaptatam Diosan wawanakapjama. Jumanaka Diosan wawanakapat chiqapaptat, ukapi wali kusa. Ukampi Diosaxa jiwasaru chusta. Diosan wawanakapa. Ukapi. Kunats uk chustuxa. Uka wawasinxa lurañataki. Kuna lurañtak, a ver. Naxa Diosan wawapät sas jall ukham. Ukatxa, naxa Diosan wawapätwa. Diosan, Diosa kuns munkixa, uk nax lurarakix. Kuns Diosax munixa, aka evangelio arupa apañataki, apurataki. Ukapi juk'amp wali kusax. Aka Segunda Corintios jalja 4, pues, aka jiwasaxa, aka ministerio, uka misericordia, uka iyawsaña, ¿no? Uk jiwasaxa katuqtana, jani desmayksnat ukaru. Jall ukapi cambiaña aka jakañ vida, aka jaqinakaru. Ukata, jaqinakaxa ukhamraki aceptarakiwa, acepte, kuntï jiwasa arxayktanxa, uka jupanakaxa acepte, wawana, Diosan wawanakapki, nayrjasti ukhamänti, ukaxa, Dios, uka diablon wawapa. Ukati jichhaxa iyawsanixa, ukaxa Diosan wawapaxi. Ukaxa Diosan wawapa. Ukapi Diosatakix wali jach'a. Aka Bolivianxa ukhamaraki. Aka ministronak, senadores, diputados, khitirus jupanakaxa Uskuxa khitiru. Kawkirus uk saskakiti, jani khititi yatki jall ukaruki churix minister, janicha, aka. Ukat jumanakar churapxista, chicle, helado, ukan q'al fracasapxaspa, janiw ukhamäkiti. Jumanakati wali sum lurapxasma kunawsa. Aka economías aka Boliviaxa, jall uka wal jallch'aptañatak. Ukaxa aka ministro dependix ukat. Jall ukhamaraki aka obra, aka Diosat lurañapa. Khitirus uk churixa, jiwasaru Diosaxa churstuxa. Ukapi jiwasaxa aka arupxa apaña, apaña. Ukat uka jaqixa, uka jaqixa, iyawsanixa, ukaxa Diosan wawapäxarakini. Jani infiernoru mantxanti, sino cieloru mantxani. Uka trabajo wali jach'ati, kunan jisk'itakiyan, wali jach'apuni, ukatpi aka Biblianxa uk parlaski. Ukatpi aka Biblianxa kunti katuqtanxa jani jiwasaxa desmaykniti. Wali jach'a trabajo. Ukat ukhama kunaymani purinini, kunaymani. Kunaymani purinini, llakisininaka, uka beneficiaña, uka jan wali sarnaqañanaka, kun enemigo demandanaka, ukanaka, kunaymani purinini. A ver, a ver, ukatpi nayraqatakixa, nayraqataxa ukxa janiw iyawksnatwa, uka kunaki jan walikiti, jan adulteras, sino aka Diosan arupaxat, uka arupaxata, chiqpach arupaxa, uka amtasisa, uka conciencia, aka conciencia. Ukatpa aka evangelioxa, jiwasaxa, uka walikit. Ukata jichhaxa chay iwasta liyt'añäni aka Segunda de Corintios capítulo 4, versículo 4. Aka ukhapi, aka Dios aka pachatxa, aka jani ukxa khuptayapxiwa, siwa, aka entendimiento, jan amuyirnaka, jan yatiyirinakaru, uka Diosan arunakapa. Diosaxa uka wali, uka potestad, uka arupxa churstu, churstu uka trabajañataki. Ukata versículo 4-nxa kamsisa, ukan kamsisa, a ver, kamsis. Khitinakatix. Aka Dios siglo aka pachatxa, khitits parlaskixa, khitirus uk jan amuyaykixa, uk Satanasa aka jan amuyayksatix, nayr juykhuptayksta jall ukhama. Uka q'al juykhuptayktaspa jall ukhama. Ukapi jan iyawsirinakaru. Jan iyawsirinakaru. Jall ukanakaruwa, uka amuyxa jani permitkit, jani iyawsaykit. Diosaxa Uka poder, uka evangelio jiwasarux churstu trabajañataki. Ukat pero diablosti kamachisa, a ver, kamachis khitirus juk'uptayxa, jan iyawsapkixa, jall ukanakar. Jall ukanak, uka juk'uptay, jall uka aka Satanasaxa juk'uptay, jan iyawsañapa. Ni uñjapkit ukanak. Aka Biblia coreanaxa pachparaki jall ukhamarak. Borracho, jall uka umatjam, jall ukhama, alcohol, umatjama, alcoholax. Aka Biblia coreanan ukhamarakiw. Akaxa umatjam. Umata jani intin puedxitix. Borracho. Jani, q'al, jani umataxa, cuatro, wasta lït'añan, a ver, aka Dios sata uka, aka pachanxa, jall ukapi juykhuptayanxa, aka jan iyawsapkixa, jall unukar, jan evangelioxa, juparuxa purkpati. Uka khitisa ukaxa, aka Cristo ukaxata, ukaxa Diosankiw. Uka juykhuptayi. Jani valorapkänti umatanakjam. Compañero, uka pastorax kams parlanxa, cuartelan jall ukham. Ya. Wal umaptaxa, jawq'apaptama. Jupanaka kamsapxänsa, ni kunas paskanita, ni bendecipxita, ni q'al umatäpxänta, juykhüpxäna, jani yatkänti kunti parlkänxa, ukapi, uka umatäpxäna. Jall ukham pastora. Ukata pastoraxa sixa, aka compañeroxa obedecitu. Jall ukhamaraki. Umantatanarakiwa aka pensamientoxatxa, aka pensamiento. Umanakaxa umantata, chuymaxata, o pensamientota, umantata, jani, jumanakax wal sufripxätaxa. Khititi uk intitipkixa, uk sañapaw, ¿no? Jis umantatäpxta, umantatäpxta. Ukapi, ukaxa, Dios, diablon, Satanasan amuyap, amuyap, amuyup. Kuns ukham muntanxa, jumanakaxa umatäptawa, amuyaptat ist'am. Khitir ist'añapaxa, jan umkäntixa, jall ukar. Ukiripi concienciapasa walaki. Ukiripi hasta concienciapaxa, conciencia, Diosan concienciani. Ukapi taqi kunti jupaxa, jani kunas paskanitu jupampix. Amuyaptat, intintiptat, saya, saya. Jani naxa umkti. Jan jumanakati nar ist'apxätaxa, ukax walikïniw. Jichhaxa, aka janipuni arsupxätatsa. Lakha llawintasipxam. Ist'aptatsum, lakha llawintapxam. Ukatxa, aka pastor uksupar ukatxa, obedecipxän. Obedecipxän. Johnson, jall uka. Aka 15 soldadonakaxa hasta wali trabajapxän, wali cansa, wali qarjatäpxiwa. Sarapxam hasta, ya, descansanipxam. Ukat pastoran qhipapxa alaxta, aksar tinku tinku, uksar tinku tinku, jall ukham. Khitis ukan iyawsayaxa, khitisa uka conciencia jan umatakan, jall uka, uka sumay amuyt'i. Kunjamsa, kunjam amuyt'axa, pero khititi jan sum uka, jan obedezki ukaxa, lakap parlaspaxa, lakapatxa, janixay k'umarjam parlchinti, umatjam ukat. Ukata pastora ist'am, ist'am, ist'am amuyapxasmat, janiw kunas paskiti. Ukat qhiparmantixa, sartapxänxa, ikiñatxa, janiw kunas paskän. Qhiparmanti wal agradecipxänxa. Uka pastorax säna, naru agradecipxañapax. Ukata, pastor jefe, kuna olores ukaxa, kuna olores uka jilirik ukaxa. Ukaxa, uka oloraxa aka kunti qarjap, uka estiw sas, uka cuerpox apskixa jall uka sudor sas. ¿Entiendipxasmati? Jani entiendipxirjamäpktatam. Jumanaka umatäpkta, jumanakaxa era jilatakapstaxa. Jichha liytanxa aka Segundo de Reyes. Aka Diosan profetan wawanakapxa, aka Diosaru uka yanapt'añ munäna uka. Ukata jupanakaxa jani yatipkänti. Ukata hacha mayt'asipxätxa, ukata uka trabajasinxa, kunjams trabajapxänxa, jan amuyt'asa. Ukat taqi fuerzampi hasta uka trabajasipkän. Kunasti wali fuerzamp trabajat ukaxa, jani amuyapkiti. Ukatxa, ukxa, jupanak amuyapxañapa, hachaxa kunjamakixa, kunjamakiti ukxa. Kawkhans trabajasipkänxa. Kawkhan trabajasipkän uka jawir ladun, jawir patana. Ukana, kawkhana achi un awtx apnaqaptaxa. Yaqhapaxa, jilanakaxa, aka auto achi un uk apnaqapki. Yaqhipaxa mä amparampaki apnaqapxi awtx. Ukata, ukat nayaxa, uka ratuxa nayaxa casco uchusiñ munta, cinturón uskusiñ munta, wal asxarayasta. Jani, ukat maneja janiw amuykiti. Janiw. Ukaxa, jupan amuyapanxa, sipi, na wali sum lur apnaqta, jani ukhamäkiti. Jan wali, jani kunas asxarkis, kunas ukhamaki apnaq. Jan, ukham, kunjamsa uk apnaqxa, aka chuyma, wali taqi chuymampi. Uka confias. Ukat yaqhipaxa alaqa aksar, maysar ukhama apnaqapxi. May frente ukham. Ukat clientex uka pasajero kunjamäpachas. Uka hasta jilatiñjamäxi ukanich. Uka ladopanxa, uka, aka carreteranxa, uka ladopanxa, aka distancia, mä distancia, ukay, uka amuyañapax, ya. Jayasinxa, jayat uñch'ukäsinxa, ukxa uñch'ukiñ. Jani ukat uka pachpakiski, ukat mä akatjama maysir auto liwjtasinasti, ukat yaqhipax jani ukhamäkit. Jani kunas, jani kunas paskaniti, jall ukhamay sapxix. Ukat yaqhipax saraki, jani pastor preocupasïtat, aksar uksar, ukat, aunque nayasa, aunque Diosan wawaparsan, jani, ukat yaqhipax sipi, jani Diosan wawanakap, Diosaw cuistan, ukat sañjampi, jani k'achitat k'apnaqap, ukat yaqhipax jani aksar uksar jalnaqay. Asxari, asxari siñjamanich. Ukat jani ukaxa, jani ukham lurañjamäkitix. Jall ukhamarak aka profetan wawanakapax. Aka jawir patana ukxa trabajasipkänxa. Ukata, uka jani mä waynuchuxa, ukan uk luraschïna. Mä uka hachaxa jawiraruxa jalantaspa. Jall ukhamarakipi. Aka domingo parlktanxa, kunti wawaxax munkani ukhanak churirista. Uka janipi ukhamäñapakix. Uka familiakamaxa, ukaxa apoyt'asiñaraki, wali taqi chuymampi. Uka amuyasisinxa, uka amuyt'asinxa, jall ukhamaraki. Jall ukhamaraki iglesianxa, nayaxa, aka Diosaru trabajta, Diosaru tuqi trabajta. Kuns na amuytxa, kawkhan, ukat mä chuymaxaxa, yaqha kast kutchi, pero ukxa amuyt'astxa, ukaxa, uk humillasta. Humillasisina, ukax walikix, ukat Diosar trabajan. Yuspajar. Uka engaño de Satanás ukaxa. Kunas amuyañaxa, aka wala altanero, wali kawki, kawkiki, ukaxa wali, uka iglesia manq'inxa nuwasiñaki. Nuwasi, jani intindkiti. Umantata, aka juykhu. Jani yatkiti kunas paskitux. Uka juykhu, aka Satanasa ukxa juykhuptay, ukhamarak, aka profetana Diosan wawpaxa, trabajasinxa, uka jalantix. Ukat, a ver, uka waynax kamsisa, ukaxa, uka profetan wawpaxa. Ukata juntu liyt'añäni. Uka fierroxay, fierrochixay, uka umaruxay jalantchix. Ukatan parlanipxäma. Ukatpay maynixa uka mä ramxa, mä eucalipto sañäni, uk apsusipkänxa. Uka hachaxa mayt'atänwa. Ukat ukxa cuidañapänwa. Ukat arxasinxa, ukhamsa, ay, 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 chas kamacharaki mayt'atänwa, janina nan utjkiti kut'iñataki. Uka sufría. Wali triste. Ukat seisan kamsisa, suxtanxa. Ukat aka varón, uka Diosan wawapaxa sänwa. Kawkhitirus jalanti. Ukata ukax sänwa, akkhitiru jalanti. Ukata mä rama apaqänwa, ukata uka patxaru jaqt'arakïn. Ukat uka varón de Diosataxa, kawkharus jalanti, ukat kawkharus jalanti saskän, ukat uka mayni jacht'asisa, ukhitiru jalanti, ukhitiru jalanti sasa. Jall ukhamaraki hermanonaka. Jani ukhamaraki, jani capacidad, ukaraki kawkhan purix, ukham purix. Uka dolor, uka sufrimiento, kuns kamachnax. Kunaspachaxa, ukharu jalantixa achaxa. Ukhamaki jachañ munaski, ukharu, ukhamaki uñichayi, ukharu jalantis. Jani capacidadanik, ni kunjam apsuña. Ukat gracia, mä chuyma. Aka, uka confianzanin, aka, uka profetar, jall uka confianzanin. Ukat aceptaninxa, juntoraki sarxapxän. Jall ukhamaraki junto soluciona. Uka varón de Dios, uka iglesia, kuns luränxa, uka jaqixa, ach jalantayk ukax kuns luraskix, ukhamaki señalaskäna, akharu jalanti sasa. Ukata aka varón de Dios ukaxa, mä lawa apaqäna, ukampi jaqt'äna, pues, ukampi Jesusaxa mistsu. Jesusax kawkhan jiwix, maderan jiwix. Jiwas jak'ana jiwix. Ukhama confianzaxa Jesusaruxa, uka palabrapatxa, ukaxa flote Jesusjam, jall ukham mistsu. Jall ukhamarak uka achjam mistsu, uka uma manqhitxa mistsun, jall ukhamarak. Uka achaxa mistsusinxa, kamachapxan, ukas jachaskakïnti. Pero khititi aka Diosan chuymanipkixa, ukapi Jesusaxa kuns luraspa, Jesusaxa flote mistsuniya. Aka ukhamaraki uka profeta de Dios uka, ukhamaraki, pues, uka mistxiw jawirata, mistsuni pataru, uma pataru. Ya, ampar aytam. Uy. Ampar aytayi, uya, aptayi, ukchaxa solucionam. Amén. Jall ukhamarakiw wali maranak jaktanxa. Ukapi jan iyawsktanti uka siervonakar jan confiektanti. Naxa umantata, aka iglesianxa ukham sirvirakta, ukat naxa umantatarakit, hasta iglesia contra parlta, aka pastor lanti, ukat wali, ukatxa arrepentisirakt. Kunti parlkänxa ukxa, kun kawkhanti jawirar jalantkänxa ukxa, ukatxa uka hachaxa hasta uma pataruwa jalsunïnxa, hachax uma pataru. Ukat kuns lursna, ukat kamsis aka uka jaqixa, ukatxa, uka ampar aytasim ukata aptam. Pues, ukat wastata trabajaskarakïna. Jall ukhamarakiw. Ukapi aka iglesianxa, jall ukham guiatak ukxa, jan jiwasaxa, janiw entiendkti. Janiw entiendkti. Jani yaqha kawkhanxa, jichhärmaxa, aka Diosan wawapaxa, jiwasaru, jiwasa jall ukhamaksnas, uk amuyt'asaspa jall ukhamarak. Jupaxa mä yakiw utjäna. Uka profetan wawap kunanïnsa, confianzanïna, confianza. Jupawa Diosan arunakapani. Janiw nayaxa confianza, nayaxa umantat jaqïkitu. Nayaxa uka Satanás nar juykhuptayitu, jan entiendiyitu. Ukatpi Diosaxa jiwasaruxa guistani. Amén. Jichhaxa akhakam jiwasaxa parlt'antana. Jichhaxa anuncio. Uka achachkala jiwasaxa amtktanxa, uka dueñoxa, ukaxa depositna bancor mä walja qullqi. Ukatxa jupaxa, jani jichhaxa munirjamäxarakiti. Ukat uka urqixa, uka hipotecata bancor, ukata, ukpi parlt'asinxa, aka, uka jaqimpixa parlasinxa, uka ahorrañäniwa, uka qullqi, uka ofrenda decidida, jall uka, uka uraqi alañataki. Suyt'asinxa, junt'asis qullqxa, uka qullqimpi jiwasaxa negocio lursna. Jall uk jumanaka anchhit sasinipxsma, ukata parlasinipxsma. Aka 18 convocatoria aka seminaristanakataki. Ukatakixa necesitaba testimonio de salvación, uka miento hermoso de los pies. Uka kimsa requisitonakampixa, uka entrevista, ukat avisapxarakimi. Aka Bolivianxa walja lugaranakanwa necesitapxi uka aka Diosan wawanakapa uka. Ukata aka jumanakaxa urapxarakisma, mayipxasma Dios. Ukata aka Colombiaruxa ukhanpachawa jumanakaxa invitatapta aka Colombiaru, campamento Colombia. Argentinaruxa, Argentina ukhamrak, akan sikt'apxasma uka aka oficinana, aka entrada, ukanak. Aka mä akatjam pagasisa, uka mä ch'amaw, ukat juk'at juk'atxa, ukaxa walikhamakirakiw. Buenos Aires, 3 al 6 de febrero, jall ukana. Colombia o Argentina. Academia de Ballet uka thuquña, uka escuela, jall ukaxa, aka phisqa marat, aka 12, uka 12 maratkama. Aka 3 de la tarde, jar ukat aka seminarista, esa, aka iglesian uk sikt'apxarakisma. Nipi walitikïkarakitixa, uka danza, pelot'añataña, ukanaka, uka inglesxa yatipxarak ukxa, ukhamrakiki. Inglesxa, uka inglés parlañ akan yatichapxarak. Walikit ukaxa, ukata estudio bíblico, uka utjaraki aka San Juan, uka libroxata aka pastor uksupar, jall uksata. Canal Cristo TV, ukar promocionani, aka familianaka, ukanaka, amigonaka, uka iglesia Cochabambaxa, aka uraqa alapxiwa, ukata, uka qullq ya ña pagatjamawa, ukata urasinxa mä juk'it faltaskiwa pagañataki, uka pachpa jiwas iglesiakirakiwa, ukatakiraki uka Cochabambaxa, wali ukaruxa puripxarakiniki. Ukarutak uka qullq churañ munapstaxa, ofrendaxa, uka churapxarakisma Cochabambar. Ukat jichhüruxa miércoles tardewa, ukat jichhaxa tukuyxarakta. Ukata alay semanaxa, aka Sucreki nanakaxa sarasipkaxa. Ukata alcaldempi jikisipxaraki, ukata aka Diosa ukxa llawiraski, ukat jumanaka Dios urapxäta, aka uka alcaldempi parlañataki. Ukatxa Monteagudo, ukatxa Monteagudo, uka alcalderakiwa, aka waynanakaruwa khithañ munapxa, aka Argentinan uksaru. Walja waynanaka. Wa campamento kunjamasa ukxa uñjañapataki. Ukatxa q'al tukuyxtanxaya. Walikiwa. Ukat jichha urañäniwa, jichha urañäniwa. Jichha jichhaxa jichhärmaxa aka anchhitu jumakip amuyt'ayapxstaspa, aka uka jach'a jalantkäna, jumaki ukxa mistsuyarakta, ukat jupanakaxa mä chuymanikïnwa jupanakaxa, uka aka Diosan wawanakapat, uka Diosan wawapataki, ukata jupaxa, ukata juntüsinxa, ukhamaraki, ukhama juntüsinxa, uka trabajäsinxa, uka hachaxa jalantäna. Ukat uka aka Diosan wawapäxatxa, uka arupäxatxa, uka jani ukhamäxänti, uka jall ukhamaraki uka guía, uka jupanakaruxa guiaxa, ukat ukhamarakiwa jiwasanakampi walja, walja maranaka aka iglesian ukhamaraki, jumanakak mä chuymampik, mä uka apnaqañtak, jani nayrjama mana umantatäkta, janich, sump lurasta, janich, ukata jichhaxa, uka jan suma iyawsasa aka Diosan arunakapa. Ukat jichhaxa aka arunak ist'asinxa, jall ukham aka nayaxa amuyasiristpi, naxa uka profetan wawapäkist jall ukham, jall ukhama uka Diosan ukata amuyasi, guiasi, iyawsaysnaxa, jall ukhamaraki aka evangelio, aka Bolivianxa, jiwas, taqi jaqinakar aka arxaysna aka arunakapa. Ukata ukhamrak fundar, uka iglesia utjas juk'amp iglesianaka. Ukata seminaristanaka uka instrumentos, jall ukhamaraki, jall ukanak, ukatxa aka campamento mundial uk saraskarakiñäni Colombiaru, aka Argentinaru, uka yanapiñäni, uka jichhaxa yanapt'apxita uka pasaje imañataki. Ukata invit'asin aka visitanakaru, familianakaru, ukanaka katuqapxaspan ukan Diosap arunakapa. Dios Padre, jumaxa bendicim taqi mayniru, ukhama bendicim. Ukhama aru, yuspajarma, ukhama aka, en el nombre de Dios. Amén. Ay, no sé cómo interpretar. El audiolibro ¿Tú quién eres que me arrastras? con Fernando Chagoyán. Hola amigos, bienvenidos a un espacio más del audiolibro ¿Tú quién eres que me arrastras? del pastor Ock Soo Park, a través de Jerusalén Radio, el espacio donde se comparte el corazón de Dios. Les recuerdo que mi nombre es Fernando Chagoyán y estamos transmitiendo desde los estudios de Jerusalén Radio en la Ciudad de México. Antes de comenzar con este audiolibro, como ya se ha hecho algo de costumbre, no sé cómo.